السلام عليكم ورحمة الله. chers élèves، مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة تحضير للبكالوريا. إذا أعجبكم محتوى القناة لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك والإعجاب ليصلكم كل جديد. اليوم إن شاء الله سنتطرق إلى درس جديد هو les marques de l'objectivité. نبدأ على بركة الله. Parmi les marques de l'objectivité, on a 4 marques qui يكونوا يعني l'auteur تاعنا موضوعي ولا il est absent. La première, c'est la phrase déclarative. Les marques de l'objectivité. La première, c'est la phrase déclarative. La phrase déclarative, c'est une phrase qui commence par une majuscule et qui se termine par un point. يعني ما فيها لا علامة تعجب ولا علامة استفهام. Une phrase qui sert à transformer une information. هذا مكان ما فيهاش une expression تاع الكاتب يتعجب فيها ولا يبوزي فيها une question. Une phrase très simple اللي تكمل بان point. La deuxième marque, c'est l'absence des pronoms je et nous. هذو les pronoms personnels تاع ضمائر المتكلم، سواء هذو ضمائر المتكلم في المفرد او في الجمع. كي ما يكونوش يعني لوتور تاعنا il est absent ما يستعملهمش، ماهوش présent dans le texte. ولا l'absence des commentaires personnels يعني غياب التعليقات الشخصية. La troisième chose, le troisième point, c'est la tournure impersonnelle. وش معناتها لا تورنور امبيرسونيل؟ يعني هي جملة غير تامة المعنى، جملة غير كاملة المعنى. احنا عندنا دي فيرب نسميهم دي فيرب امبيرسونيل. هاد لي فيرب ils ne se conjuguent qu'à la troisième personne du singulier، يعني il يتصرفوا غير مع il. Les verbes impersonnels, ils servent à exprimer une action qui n'est pas réalisée par une personne. معناتها ماشي عبد معين هو اللي دار هذيك l'action. Par exemple كي نقولوا il pleut يعني انها تمطر، بس ما على بالناش شكون اللي تمطر، ما على بالناش. ولا كي نقولوا il neige ولا هذو لي فيرب ما على بالناش شكون لا بيرسون ولا لا شوز ولا اللي راهي تدير في هاد لاكسيون. ولا عندنا دي فيرب كيما فالوار كي نقولوا il faut par exemple، ولا valoir هذو يتصرفوا غير في il. ما نقدروش نقولوا je faut impossible، نقولوا il faut ولا il vaut. نعطيكم un exemple كيما il fallait se révolter pour arracher la liberté. معناتها كان لازم نثوروا باش ناخذوا الحرية تاعنا. ما نقدروش نقولوا je fallait. Il fallait هو c'est le verbe falloir في l'imparfait. كي نلقاو هاد le genre de verbe ولا هاد le genre de verbe impersonnel, c'est une marque d'objectivité. يعني كي نلقاو بزاف les verbes majoritairement les verbes يكونوا مصرفين avec la troisième personne du singulier، هنا نعرفوا بلي c'est une marque de l'objectivité. Le quatrième point, c'est le pronom indéfini en. ضمير الغائب en. هذا الضمير هذا en ou ماشي e. Il rend l'information objective ou il marque la neutralité de l'auteur. واش معناتها كي نقولوا en ما راناش نحددوا شكون اللي راهو يهضر، باسكو en هذه نقدروا نستعملوها في plusieurs emplacements. par exemple نعطيكم هذا l'exemple دوك تفهموا. حنا درنا هنا en 1926 يعني في هاد la date on a déclaré la création de la télévision. هنا le pronom en ما حددناش شكون il a déclaré la création de la télévision. قادرة تكون une personne، قادرة تكون مؤسسة، قادرة تكون أي حاجة. en هنا ما حددلناش. دوكا وصلنا لا بارتي لا بلوز امبورطونط اللي هي كيستيون ريبونس، كيفاه يقدروا يطرحوا الاسئله بخصوص لوبجيكتيفيتي وكيفاه اون بو ريبوندر. هنا لازم تكون لا
انتوما دركا دي فوا اخرين يقولوا راني خدمت وما ديتش اون بون نوت في لو فرونسي ولا باسكو ما كنتش تجاوبوا اجابه كامله اللي عليها نقطه. هي ان سول بوين، الا كان ما جاوبتوش اجابه كامله سي زيرو، ما يشفقش عليكم عطاك 0.25 ولا. دونك نعطيكم la réponse complète على les questions qui peuvent se poser في l'objectivité. عندنا la première manière. L'auteur du texte est-il objectif ou subjectif? قادر يسقسيك هكا. فيها deux tranches la question parce que يقولك est-il objectif ou subjectif, ou l'auteur du texte est-il absent ou présent. La deuxième tranche يقولك justifie votre réponse. يعني بعد ما تقولوا il est présent ou là il est absent لازم tu dois justifier ta réponse. Donc حنا كيفاه نجاوبوا l'auteur n'emploie pas. حنا نقولوا في la première tranche تاعنا نقولوا oui l'auteur il est objectif. ما نقولوش وي ونسكتو باسكو وي قادره تكون سوبجيكتيف ولا اوبجيكتيف. ولا نقولوا l'auteur du texte est absent. نقولوا في لا جوستيفيكاسيون تاعنا ها هو كيفاه نكتبوا l'auteur du texte est subjectif, est objectif, pardon, objectif. Ou là l'auteur du texte est absent. La justification c'est A qui m'attaque là qu'on attaque un petit 1 ou là un petit A. On a B la justification. Justification. L'auteur n'emploie pas les pronoms je et nous. N'emploie pas le pronom je ou bien nous. La deuxième chose, il est qu'en la présence du pronom indéfini en. La troisième chose, les phrases dans le texte sont majoritairement déclarative. Donc, les trois points, les justifient bien notre réponse. La première, c'est l'auteur n'emploie pas le pronom je ou bien nous. La présence du pronom indéfini en إذا كاينة. إذا ما كانش ما نديروش نديرو au moins deux من هادو. Les phrases dans le texte sont majoritairement déclaratives. هذه toujours تكون donc on justifie بهذه toujours ونزيدو وحده من هذو. اذا ما كانش لو جو automatiquement راح يكون le on. عندنا le deuxième modèle de la question يقول لك l'auteur exprime-t-il ses sentiments personnels. في la réponse تاعنا ويقول لك justifie bien sûr votre réponse. حنا كي يكون l'auteur تاعنا objectif et absent نقولوا له non. L'auteur n'exprime pas ses sentiments personnels. Justifie votre réponse. L'auteur ne fait que rapporter des faits réels. يعني l'auteur يهضرنا على أحداث ووقائع حقيقية. هذا ما كان. احفظوها هاد لا ريبونس كي يقولكم l'auteur exprime-t-il ses sentiments كي ما يكونش il exprime ses sentiments نكتبولو l'auteur في la justification l'auteur ne fait que rapporter des faits réels كي يكون مثلا يحكي على خبرة ما يكونش témoin ما يكونش présent ما يكونش لو جو في لو تكست يكون برك يحكي على واقعة هو يكتب عليها برك بصح ما عاشهاش وما شهدهاش. Donc il ne fait que rapporter des faits réels. La troisième manière ou le troisième modèle de question c'est est-ce que l'auteur se manifeste-t-il dans le texte.
qui comme objectif, bien sûr, l'auteur ne se manifeste pas dans le texte. Comment on justifie la réponse? C'est la même manière. Est-ce qu'il est objectif ou bien subjectif? نقولوا non. l'auteur إجابة كاملة. نعاودو نكتبو ما خسرنا والو، حنا عندنا 2 ساعة ونص في le français. Donc tu as le temps, tu prends ton temps. جاوب اكتب له كلش هكا باش يعطيك نقطة au moins l'organisation تاعك. Non, l'auteur ne se manifeste pas dans le texte. Les justifications هما نفسهم. Il n'emploie pas le pronom je ou bien nous. La présence du pronom indéfini en. Les phrases déclaratives, on peut s'épargner, نقدروا ما نديروهمش، نديرو هاد les 2 justifications. هنايا نكون وصلنا لا فان دو لا فيديو. جيسبر تكونوا استفدتوا ان شاء الله. اذا عندكم دي كيستيون خليوهم في لا بار دي كومونتير. راح نقول لكم باللي قريب احنا مازلنا باسكو في لي كومونتير لا بلوبار ايزون دوموندي باش ندير لي كور تاع لو تكست هيستوريك. ما بقالناش، بقات لنا لا سوبجيكتيفيتي وبقى لنا لو برونون اي اي اون. وخلاص نكملوا هاد الوحده هذه ونفوتوا لو تكست ارغومونطاتيف. راح ندير فيه اون سول سيونس، ندير فيه حصه واحده برك. اون اونشين لي برودكسيون اكريت، نبدا نكتب لكم لي برودكسيون ونبدا ندير لكم لي كونط روندو باش نتمرنوا. بغيت نقول لكم برك انا توجور راح نخلي لكم لو كور في بي دي اف في لا بار دانفورماسيون. بصح نتوما اذا حبيتو نصور لكم ونحط لكم في دي ستوري باسكو مازال ما خرجتش بزاف على لو سيستم تاع يوتيوب. دونك كيما قلت لكم نحط لكم في لي ستوري لي سوجي اللي نحلوهم مع بعضنا. بغيتو نتوما حاولوا فيهم، ولا بغيتو ديريكتومون ندير لكم انا الحلول، ولا نديروا لي لايف، نديروا ان لايف ونحلوه مع بعضنا سورتو الفقرات باش هكا يكونوا عندنا بزاف لي بروبوزيسيون. كل واحد واش يمد مقترحات اون فيكس لور وين نكونوا فيها كامل ديسپونيبل. وخلاص هذا مكان باش هكا نحلو لو ماكسيموم تاع لي سوجي، خير من تصوير مونتاج اي تو. نقول لكم بروفيتي بيان في هذا الاخر، وان شاء الله قريبا ستفرج وتكون عندكم اون شانس، يكونوا عندكم 2 تريمستر ان شاء الله وتنجحوا ان شاء الله وتعقبوا الباك تاعكم ونفرحوا كامل. ونتمنى لكم التوفيق بيان سور، وراني ندعي لكم. و on se retrouve ان شاء الله في une prochaine vidéo. سلام.